Industry-rangni dolko songchina James didia. Saint Mary School-ni chatro chatrirang science porikao pass ka·gipa. Mikkarang name wakujani gimin bijiliko kimitna nangkuaigen ine Power Minister parakata. MBOSE HSLC result South West East Garo Hills-ba bang·bata percentage pass ka·ani gimin niksenganga. Sakantiko nimchaksoa, da·alsalni skanggipa koborangna, koborangko na·simang a·gilsakni koborangoniko knana gita man·enga. An·ching da·o joljol knae ra·angna. Meghalaya a·doko industry aro bading chiwalani kamrangko mangrakbatatna gita Joint Consultative Industry Forum, JCIF-ko songna a·doko donggipa dingtang dingtang industry-rang baksa tom·gen ine Mongolbar salo Meghalaya Industrial Development Corporations, MIDC-ni Chairman James Pangsang parakataha. Sangmani parakatani gitade JCIF-ko songanichi industry ba karkhanarangko chalaenggipa pilak manderangkon iano bak ong·ate a·doko songdonggipa industry-rangko tangdoatna man·gen aro dingtang industry-rangni chagrongna nangenggipa neng·nikanirangkoba namatna man·gen. Adita salrangna skang uni New Delhi-o Confederations of India Industry, CII, aro Federations of India Chambers of Commerce Industry, FICCI baksa tom·anio uamang 2028 bilsini gisepo Meghalaya a·doko billion dollar 10 ong·gipa a·dok ong·atna nikjamsoaniko chu·sokatgipa ong·atani bidingo chanchirimangaha ineba MIDC-ni chairman parakataha. Ia 2023 bilsini Higher Secondary Schools Leaving Certificate, HSLC, Science porikka seanio Turao donggipa Saint Mary's Higher Secondary School-ni chatro chatrirang pass ka·gipaha. Mary's School-ni sakdok chatro chatrirang letter-koba man·aha. English subject-o Adrian A Sangma, Alternative English-o Jordan N Sangma, Computer-o Nidiana B Marak, Physics-o Nokbi B Marak, Physics-o Momen Silsi R Marak aro Computer subject-o Priya C H Sangma ong·a. Ia bilsini HSLC Science porikkako segipa chatro chatrirang pass ka·gipahani gimin aro school-na mikkim rasongko ra·bani gimin Saint Mary's Higher Secondary School-ni principal chatro chatrirangko aro skigipa pilakkon mitelataha. Mikkarang chu·onga gita wajaskal Meghalaya a·doko bijolko kimitna nangaon ga·akaigen ine a·dokni Power Minister A L Mondal parakataha. Meghalaya a·doko donggipa chiringrangkonikosa bijoliko bikotna man·enga aro da·o chiringrang pilakan tipaengani gimin bijolirangko bikotna gita man·jaenga. Dakmiting somoio chinga nosto ong·e dongenggipa kolrangko tarina somoirangko jakkalskaenga aro mikkarang chu·onga gita wahaode chinga maming neng·nikani gri bijoliko on·na man·gnok ineba Mondal parakataha. Garo Hills-ni Ganol project-ko sorkari ka·donge nisengenga aro ia project-ko ia bilsini gisepon a·bachengatna krengenga ineba Power Minister parakataha. Ia bilsio MBOSE-ni ong·atanggipa HSLC porikkako see chu·sokgiparangni ian pakode South West Garo Hills a·jaoniba Science stream-o 90% gapenba pass percentage-o skangrangona bate bang·bataniko nikangna man·aha. Ian pakni Higher Secondary School Leaving Certificate, HSLC result-ode Shillong Laiban Bangali Boys Higher Secondary School-ni chatro sakgni Science aro Commerce stream-rango gimikna bate niksengbatangskaha. Jeon Arnab Dutta Science-o chu·gimik 483 marks-rangko man·e skanggipao chu·sokataha. Uandake Rishabh Minggipa Commerce stream-o chu·gimik 484 marks-rangko man·e skanggipa ong·e niksengangaha. So the last 3 months I tried really well, and since I maintained consistency throughout the year, so it was not that tough for me. What I did was, initially I used to feel that the toppers are extraordinary. I did not understand what did they do to get to that benchmark. But later on I realized that what they do is that they just go on parallel with the whatever is taught, and then they just revise everything regularly. So that's how I cracked it. And I listened to the teachers well, like, when they used to tell me you need to do this or you don't need to do this. So I followed that. So I feel is that if you listen to the teachers well, then science is really not that tough. Actually, I intended to do bachelor's in mathematics, but now I'll see what I do. So it's not, I won't say it's that easy, but I'll just say that if you have the proper teachers, if they can guide you, if you have great parents, which I believe everyone has, you can really do it. Just you need to put a little bit of your hard work. Look, I will not say that I'm that big of an inspiration. I think there are much greater inspiration like Dr. APJ Abdul Kalam and much greater than. I'll just say that believe in yourself, work hard, and just respect your parents and teachers. That's just enough. Now, I think I'll pursue BCom, Accounts and Finance from Antony's, and after that, I will think of being an investment banker. Iarangsan da·salni koborrang, nisoenggipa sakantikon mitela.